Voyons un dernier point sur ces jointures en JPQL qui est assez magique, qui est assez pratique et qui n'existe absolument pas en SQL. En fait, qui n'aurait même pas de sens en SQL. Je vais écrire la requête suivante. Select C from commune C. Probablement une des requêtes JPQL les plus simples qu'on puisse imaginer. Et puis je vais supposer que à partir de la requête query que je vais créer sur cette requête JPQL, voilà, là je vais la récupérer à partir de mon entity manager, je vais faire un q.get result list. Ça va me donner ma liste de communes que je vais appeler petit l. Et puis, peut-être je vais avoir envie de boucler sur les éléments de L. En tout cas, systématiquement, dans le traitement des communes que je vais récupérer ici, je vais faire un commune.get département. Le point important, c'est qu'en fait, cette liste de communes, je la récupère, et je vais systématiquement avoir besoin, avec chaque entité commune, des entités départements qui sont reliées à chacune de ces communes. Je vais systématiquement aller visiter cette relation. Et ça, je le sais quand je fais cette requête-là. Qu'est-ce qui va se passer? Il y a au moins une des configurations qui ne va pas tellement me plaire, qui n'est pas bonne pour moi, qui n'est pas bonne pour les performances de mon application. C'est celle dans laquelle JPA va charger la liste des communes, ne va pas peupler le champ département en allant chercher l'entité département en relation, va me laisser itérer sur ma liste de communes, et à chaque fois que je vais faire get département, va aller chercher une par une chacune des entités département. Si je fais le bilan, si j'ai 35 000 communes dans ma table, c'est à peu près le nombre de communes qu'il y a en France, je vais avoir une requête select qui va récupérer mes 35 000 communes, et puis ensuite 35 000 select supplémentaires pour aller chercher chaque département un par un. Ça, c'est quelque chose que je ne veux pas faire. Ce que je voudrais, c'est, en une seule requête select, avec une jointure, récupérer mes communes et récupérer mes départements. La bonne nouvelle, c'est que je peux dire à JPQL que je veux joindre mon entité commune avec mes départements de cette façon-là. J'ai laissé un peu d'espace ici volontairement. Si je fais juste ça, je suis essentiellement en train de faire quelque chose d'inutile parce que le département que j'ai là, je ne l'utilise pas dans mon select, mais ici je vais pouvoir rajouter un mot-clé qui est le mot-clé fetch et qui va juste demander à JPA de charger en même temps que la commune l'entité département qui est en relation avec cette commune. Et donc en une requête SQL, je vais charger mes communes et les départements en relation. De sorte que le code que je vais écrire ici ne va plus avoir besoin d'aller chercher les départements en base de données, ils seront déjà dans la mémoire de mon application. Donc ça, ce join fetch, c'est quelque chose qui n'a de sens qu'en JPQL, parce que JPQL gère des entités, par opposition au SQL, qui lui ne gère que des tables et des colonnes. Et c'est quelque chose qui est extrêmement pratique, qu'il faut savoir utiliser à bon escient pour améliorer les performances des applications.